Oedd a sôn creu Prifysgol yma yn Abertawe ar ddiwedd y 4edd ganrif ar 15. Ond mewn gwirionedd, dan awddogaeth Comisiwn Haldyn yn 1916, benderfynwyd sefydlu Prifysgol. Ac yn 1920, sefydlwyd y Brifysgol yma, ym Parc Singleton, ac agorwyd y Brifysgol gan brenin Siôr y Pumed. Menter diwydiant oedd tu ôl sefydlu y Brifysgol. Pobl fel Gilbertson yn enwedig, ac Eccles a Baldwin, pobl oedd yn ymwneud â'r gwaith metal yma yn Abertawe. Ond yr oedd Comisiwn Haldyn wedi mynnu bod y celfyddydau yn cael eu llawn lle yn y Brifysgol, ac ni'n ymafrydu yn y ffaith bod y gwyddorau a'r celfyddydau a'r diniaethau yn rhan bwysig o cwricwlwm ac hefyd gweledigaeth y Brifysgol. Roedd John Fulton wedi treulio rhan fwyaf o'r ail ryfel byd yn yr Unol Daleithiau. A gafodd ei ddenu gan y syniad yma o greu campws. A beth yw campws? Mae campws yn ymwneud â chreu rhyw ofod arbennig, lle mae pobl, myfyrwyr, staff yn gallu dod at ei gilydd ymgynnull ac hefyd yn rhoi cyfle i ni ddadle ac hefyd i sôn am syniadau mewn rhyw fath o arena mawr. A dyna beth yw campws. Ond oedd yn bwysig i John Fulton bod ni yma yn Abertawe yn cael mwy o dir mwyn creu campws oedd yn weddus, achos oedd rhaid adeiladau newydd. Adeiladau bydd yn ymwneud â pheirianneg, y gwyddorau, hanes a'r celfyddydau yn gyffredinol. So ar ddiwedd y ganrif diwetha, oedd yna adeiladu wrth gwrs, oedd adeilad Callahan, adeilad technegym digidol, ac wedyn yn y mileniwm newydd, oedd yna gyffro mawr o blegydd sefydlwyd yma ym Brifysgol Abertawe ysgol glinigol, feddygol, ar yr un campws a ysbyty Singleton. Unwaith bod yr ysgol feddygol wedi cael ei sefydlu, oedd e'n amlwg i bawb yma yn Singleton yn bod ni wedi rhedeg mas o le. Dyna ble o'n ni, prifysgol llwyddiannus, ond o'n ni moyn bod yn fwy llwyddiannus, o'n ni moyn rhoi fwy o gyfle, a dyna pryd benderfynwyd bod rhaid mynd mlaen i adeiladu ail gampws, sef Campws y Bae.